Үтүө күнэн буолтун күндү доҕоттор, эһигиннигитигэр мин Николай Ате барыгытын кэлбит саҥа дьылынан ититик синник эҕэрдэлиибин. Уоннаттан обзорбутугар киириэххэйиҥ. Мин ыра санаам санаам мэнэ күннээҕи түбүктэр аттыларынан аахайбакка устан ис Ричард, ты теперь национальный герой. Спасибо, сэр. Но я просто делал свою работу. Всегда подозреваешь парня, который нашел бомбу, как и человека, который нашел труп. Джоэл соответствует профилю террориста-одиночки. Белый мужчина, неудачник, пытался стать полицейским и мечтал быть героем. Дьокуускай куоракка кинопрокатка «Дело Ричарда Джуэла» диэн киинэ таҕыста доҕоттор. Режиссера буоллаҕына киинэ эйгэтигэр хаамай крутой оҕонньор Клинт Иствуд. Клинт Иствуд бэйэтиттэн артыыс быһыытынан биллэр уоннаттан режиссер. Кини устубут киинэлэрэ «Малышка на миллион», «Чудо на Гудзоне», «Наркокурьер» уонна да өссө атын элбэх крутой киинэлэр. Оҕонньор почти тоҕуһун аастаах эрээри таһымын түһэрбэккэ аныгы үчүгэй киинэлэри уста сылдьар. Чантан обзорбутугар киирэр буоллаххына, хубу киинэ дьиннээхтии буолбут түбэлтэттэн уһуллубут. 1996 сыллаахха Америкаҕа Олимпиада буола турар кэмигэр биир охранник бомба булан ылар. Ол бомба булбутун иһин кинини национальный герой оҥороллор. Ол герой оҥорон бараннар кинини террорист одиночка обраһыгар бассарын иһин бэйэтин уорбалыыллар. Биир күн норуот геройа, иккис күн норуот өстөөҕө сүрдээх ыарахан балаһыанньа дьэ субу курдук түбэлтэни Клинт Иствуд устарга санаммыт. Артыыстарбытыгар киирдэххинэ буоллаҕына сүрүн оруолга Пол Уолтер Хаузер субу артыыс бастакы улахан оруола диэххэ сөп. Кинини мин бастакыбын Тоня против всех диэн киинээн көрбүтүм. Ким көрбөтөх эбэһээт көрүн. Артыыс оруобуна дьиннээх Ричардка майгыннырын үрдүнэн Хубу киинэҕэ кини артыыстыыра олох үрдүк таһымҥа турар. Оскарга даҕаны киирсиэн сөп курдук. Онтон ким Оскарга киирсиэн сөбүй диэҥҥэ да Сэм Роквелл диэн крутой ыччат баар. Субу актер артыыстыырын олох уруккаттан сөбүлээн көрөбүн. Особенно Три билборда на границе Эббинга Миссури диэн киинэҕэ. Бу хартыынаҕа оонньоон кини Золотой глобус уонна Оскар кинопремия хаһаайына буолбута. Уоннаттан Хубуда киинэҕэ Сэм артыыстыыра олох үрдүк таһымҥа турар. Уонна Ричард ийэтин Кэти Бейтс толорор, эмиэ Золотой глобус уонна Оскар хаһаайкыта ийэ оруолун кини сүрдээх итэҕэйимтиэлээхтик оонньуур. Киинэ бэйэтэ икки чааска арахсар. Бастакытыгар былас сүрүн геройбутун кытары билсиһии американский герой обраһын оҥоруу, онтон иккис чааһыгар балаһыанньаны төптөрү эргитии, геройбутун террорист өттүттэн көрүү уонна норуот өстөөҕүн обраһын оҥоруу. Режиссер субу киинэнэн билиҥҥи кэмҥэ актуальнай боппуруостары таарыйар журналистика күүһүн уонна норуоту көмүскүүр система норуот утары хайдах үлэлиэн сөбүн көрдөрөр. Кырдьык даҕаны ханнык баҕар дойдуга буруйу суох киһини ылан дьүүллээһин элбэхтэ буолуохтаах. Уонна бу киинэҕэ билиэтэ музыка диэн почти суох. Киинэҕэ музыканы дьон дууһатын тутаарылар туһанар буоллахтарына, бу киинэҕэ музыката да суох киһи хаталлан көрөн баран олорор. Бу киинэттэн куһаҕан өрүтэ диэн суох эп билитим арый маннык уһун кырдык уонча хүрбэччэ минитэни быһан бистэххинэ олох идеальный киинэ буолар. Күндү көрөөччү салгыы кыракый спойлер баар буолуоҕа, онон спойлертан куттанар буоллаххына уонан тохтотон биһиэххин сөп. Осенен бу киинэни тоҕо устубутуй диэн боппуруоска эппиэттиир буоллахха мин санаабар американский герой обраһын туһугар эн өскөтүн төһө даҕаны эмис буол, төһө даҕаны качок буол, усан хайдах да киһи буол, эн дойдун туһугар кыһаллыахтааххын, эн дойдугар герой буолуохтааххын, герой буолуоххун сөп диэн итинник толкуйу киллэрээри устуу булун сөп. Клин Иствуд мин санаабар уотсанан Америкаҕа американская мечта, американский герой диэн обраһы Голливуд нөҥүө киллэрбиттэрэ ыраатта. Ол иһин билигиҥҥи Америка ыччаттара хубу киинэҕэ курдук олох законопослушный гражданиннар, мин американецпын, башы бары ынырык патриоттар. Бу киинэҕэ мен бастаан бу Ричарды көрөн бараммын арый бырахтарар киһи диэхпэр дылы курдук этэ. На самом деле хасыһан көрдөххө дьиҥнээхтии инник дьоннор Америкаҕа ынырык элбэхтэр патриот дьоннор диэн этэбин. Иккиһинэн була СМИ журналистар биир статьянан дьон олоҕун алдьатыахтарын сөптөн, холобура биһи да сахабыт сиригэр ити актуальнай проблема. Так, уонна бу субу киинэҕэ американскай конституция хайдах үлэлиирэ көстөр. Система барыта биир киһи утары буолбутун үрдүнэн геройбут хаайыыга барбат. Тоҕо диэтэргин сөптөөх доказательство. Хуох. Холобура, мунан эттэххэ биһиги дойдубутугар бу маннык же ситуацияҕа да улахан травляҕа ити киһини ыланнар суулаан ханна эрэ ссылкаҕа ыыппыттара ырааппыт буолуо этэ. Түмүктээн эттэххэ хубу курдук көрөр курдук сүрдээх үчүгэй киинэ элбэх вопростары таарыйар сүрдээх боростуой сүрдээх көнө биир суолунан барар киинэ туох даҕаны улахан маннык эргийиитэ суох эн төһө даҕаны түмүгүн билбиккин да иһин артыыстар уонна бу киинэ бэйэтин подачата үчүгэй буолан көрөргө сүрдээх интэриэһинэй онон хайаан даҕаны кинотеатрга баран көрүн бэйэҕитигэр несправедливость уонна справедливость диэн тугун эккиттэн хааҥҥытынан чувствуйдаан мин бэйэм уонтан аҕыс баалы биэрэбин онон мин себебинэн хубу киинэҕэ барын сылдьын көрүн чэ эһитини кытары бииргэ буолла Николай Ате сотору кэминэн көрсүөхпүт Элбэхтэн бири талабын Тайабын ырас кэскил күүтэр Саханы ол даҕаны билигин сарбахтыыбын Ол иһин.